said, right? Peale seda liigutust, kui sa nii ära teed, siis päästikule vajutad siis ära soovimatus suunas sihi, et see on valmis minema. Okei. Koit, ma sain koidi ees. Ja sellel on sama teema. Ei. Let's rumble! Paneme video oma tööle või? Töötab. Ah, töötab. Juba töötab või? Jah. Mis me teeme? Lüki kaki. Võime näiteks minna mingisuguse ümber aedade, nagu ümber aiasegmentide ka. Näiteks. Sa võid minna ümber ühel poolt maja ja ma võin luulen teiselt poolt vastu. Ja ma ei tea, kus kohas me üksteist leiame, seal me leiame üksteist. Niimoodi sealt kuidagi poolt või? Näiteks. Ja kui ei leia, ei leia. No see on aja küsimus millal. Ma olen kuskil sealt. Surnud! Pikki alga raid! Türa tundi kahkma jõu! See oli küll valus! Jumad kuskilt seest välja tulla või ma ei tea! See oli küll tima valus! Ei, no see on mingi hetke, et sa saad mingi sinika, et mingi koht on tundlikum, et võibolla sa said mingi enne mingi vabalt rippuva koha peale. Nüüd ma lähen siit poolt, jooksen eest ära! Mine munni! Mul on tühi või? Jaa, mul on tühi. Mul on ka. Ma ei saanud aru, kas ma sain pihta või mitte. Ma sain teise laksu. Said või? Okei. Sa oled täpne vendur. Peame laadi või või? Jaa. Ma arvan küll. Sest võibolla niimoodi, kui ma ei tunne, siis ma rikun reegleid põhimõtteliselt. Võibolla peaks hoopis mina olema maas. Aga ma ei saanud aru. Aga kui sa näed, et ma sain pihta. Ma ei näin. Okei. Äkki võtad nüüd ära. Jope maa, jah. Ma arvan, et seda nüüd palju, et ei juba sellest kõigest. Ma arvan küll, et ei löö. Jala peal juba hästi tunda või? Ma sain ühe siia teisi. Jah, seal on üks sinikat. Jah. Ma arvan, kaks sinikat. Jah. Akku on 76%. Minion on ikka vähe ägedam vend. Kõige ei ole prillaga seas. Ma võtta mingi teise prillid, et kõige prillid ka on kule. Nüüd on, see on... Laske valmiduses, täis laske valmiduses. Jaa, ma ei pane üldse. Kui sa poseerid, siis sa võid niimoodi poseerida. Et siis ei raiska nagu... Pulp Fiction. Oota, vaata siia poole. Pulp Fiction, jah? Vincent Vega ja mis see teine mees oli. BFM-i filmis kandideerisin Vincent Vegaks just mingi aeg. Keva seal talve poole. Oi, nad otsisid Vincent Vegat, et seda sama Pulp Fictioni seeni teha, kus nad lasevad need tüübid maha. Võtavad seda kohvrit ära nagu. Nii. Teine oli mingi toru luksed, ma ei mäleta teid nimelt. Nii, järgmine seen. Siin on ka teine korrus. Sinna vist, see on välja ehitamata isegi treppid ei vii sinna.
Ah, üks ma nägin. Jah, et see, siin on kelder ka, aga kelder on hästi madal ja kohati vesine. Praegu on laske valmis, jah? Jah, jah, täis laske valmis, sa aik vajuta. Okei. Okay. Nii, põgene vaba lõpus. See maja on ära müramata veel. See on ka tegemata meil. Ja see on ka tegemata. Nii, kui ma võtun? Suurem on ägele. Piinet rohtum. Okei, ma lähen siis sealt otsast ja sa lähen ka siit otsast. Või. Sai! Tõra nii juttu sai siia. Heitsa, heitsa, ma ei vaadaks sinna. Ja sa pead ruumi, mis iseneb. Seal on laske võimalus, siis sa pead nii tulema. Jah, vaagasin maha. Ja siit, ütleme, loogiline astab mu niimoodi. Ma ei tea, kas meil kuule on või? Mul on. Ma ei last tüüda midagi. Vallutame ülemise ka või, ma jooksin sinna otsa. Tavai, ma tulen teise poolt siis. Tavai. Ometi sain. Ma selgelt tundsin. Siia vahta nagu see on kindel surm. See ei ole isegi meediku laks nagu. On ja, et muidu kui sa saad mingi, ütleme, riiva põlga või midagi, siis sa hüüad meedik. Siis meedik tuleb sinu juurde, paneb sulle mingi plaastri. Tõnab, see on kolmaga laks või olga. Aga... Kosti. Mul on üks paukan. Mul on üks pauk. Sul on üks. Läks balloon tühjaks. Kus üles kõik kuulid ei saanud otsa. Aga sul on võibolla paar pauku veel. 1% kukkunud. 5%. 76 oli enne. Laske valmis, jah? Jah. Täiesti valmis. Me teeme seti veel. Ühe. Vähä. Ma arvan. Ja, siis pärast me laseme lihtsalt balloonid tühjaks, laseme märklaua pihta näiteks või midagi. Mul oli sellega tükk aega, et proovi aru saada, kus mul sihik on. Ma tükk aega maadlesin sellega, sellega mul nii palju maadlemist ei olnud. Aga siin on valged kohe. Ei, ma mõtlen sellega, et kui ma sihin ja ma lasen mingi, ütleme, 6 meetri kaugusele, siis ma tabasin ei tea kuhu nagu selles mõttes. Türa, ma ei hakka siit, ma lasen lihtsalt. Ja, kus juures ma tegin niimoodi. Lahingus sa teed niimoodi, sul ei ole aega hakata sihikud vaatama. Sa pead intuitiivselt panema. Nii, üks läheb ühepalt, ma teeme neepepe. Sinna ei saa, sinna läheb üks treppan sisse. Mis moodi me teeme? Üks läheb sisse, teine värg. Teine üritab sisse tulla. Üks läheb sisse, teine üritab sisse tulla. Nii. Kumba teed? Kumba saad? Saad. Ma arvan, ma tahan minna sisse. Tavai! Tavai! Kumb see oli see või?
julmalt panin automaadist. Ma võtsin positsiooni, ootsin. Kus üles mul oli arv, ma pidin väikse pausi võtma, mul lõi prillid lihtsalt udu täis, et mul kadus nähtavus ära. Siis ma mõtlesin, et täitsa persest, et ma ei saa prille puhastada ka, et äkki sa nurgadanud lased just sellel hetkel. Sa oled vihtu pihta või? Vastu kätt ma tundsin kindlalt. Okay. Et kuna meil meedikut ei ole, siis aga jah, see maja on palju raskem kui see teine vaata, sest sul ei ole mitut välja pääsa, sul pole kuhugi minna. Jah. Ma mõtlesin, et ma natuke ajan pinget juurde, et ma lähen valin ühe koha ja ootan. Ja just. See on jah, üks variant, mida annab täiesti teha. Nii. Kus meil mingi märklaud on? Pole ühtegi huvitavat märklauda, mis koliseb näiteks. See on. Flex. Sul ei päris palju ärgi, noh. Sa ei jõudnud lasta. Sa oli üllats mentor või väike või? Ma jõudsin kui midagi lasta, aga... Mul tuli nagu raha ette või? Jaa, see on nagu järjest siuke. Ma olin valmis ootsud, saad aru? Ja, ma vahepeal õhutasin prille jupp aega. Et siis nüüd saame balloonid ära tühjendada, teeme paar salve mingi märklaua pihta. Siis saab balloonid välja võtta, ma ei jäta ballooni sisse. Okay. Et kasutab neid ära. Mm-hmm. Teine variant on ka, et sa oleks võinud olla seljaga vastu seina, seal, mitte ruumi keskel, ja. Nagu, siis ma oleks võibolla ruumi sisse tulnud, võibolla, ja. Et sulle oleks isegi rohkem aega olnud selle võrra. Jaa, oleks olnud, jah. Jaa. See on ka variant. Jah. Nagu. Just. Põhimõtteliselt. Muidugi seal olid mingid sisse tulekul, olid mingid siuksed kohad ka, kus annab niimoodi olla, nagu põhimõtteliselt. Nagu, et ma olin nendeks vaja, oot, siin on keegi granaati, improviseeritud granaati kasutanud. On. Keegi on ise teinud granaadi. Mul mingi tuttav nikerdas ise paugukast granaadid. Okei. Kuule, see on päris põnev, seda võiks hakatagi korraldama, aga rohkema seltskonnaga. Jaa, just. Mingisugust siukest otta paneksin sellega kinni.